Ég held að þegar kemur að því að reka þjóðfélaga þá séu aldrei neinar töfralausnir. Afstaða mín varðandi þjóðaratkvæðagreiðsluna byggist á því að ég vil svona læra af sögunni og forðast það að endurtaka nákvæmlega sömu mistök og hafa átt sér það áður. Á sínum tíma þá studdi ég vinstri stjórnina eftir hrun sem hafði gríðarlega stór og mikilvæg verkefni og fór svo í það verkefni að sækja Evrópusambandsaðild með mjög veikt lýðræðislegt umboð. Niðurstaðan af því varð sú að orka bara embættismannakerfisins og stjórnkerfisins fór að miklu leyti í umsóknina með þeim afleiðingum að stjórnin féll illa í næstu kosningum á eftir og ég er mjög smeykur það að við séum að fara og endurtaka þetta ferli skref fyrir skref. Ástæðan fyrir því að Ísland stendur frammi fyrir því núna öfugt við öll önnur ríki sem að hafa farið inn í Evrópusambandið að ætla að vera með þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarumsókn er sú að í öllum hinum samfélögunum að þá hafa umsóknirnar verið lagðar fram af ríkisstjórnum sem að hafa sótt sitt umboð í kosningum og gengið einbeittar til verks með því að reyna að svona stytta sér leið fram hjá þessu, þá held ég að við fáum miklu veikara umsóknarferli heldur en ella. Ef að til þess kynna að koma einhvern tímann í framtíðinni að Ísland gengi í Evrópusambandið, að þá hygg ég að það væri langbest að það væri með verulegan almennan stuðning meðal fólks, ekki minnsta mögulega mun og algjört lágmark að allir stjórnarflokkar standi einhuga baki slíku máli. Mér dettur ekkert í hug að reyna að gera einhverja grílu úr Evrópusambandinu og lengi vel var Evrópusambandið sérstaklega svona leiðandi og að ryðja brautina á sviði til dæmis umhverfismála en því miður að þá hefur þetta mjög snúist við á síðustu árum þar sem að við sjáum Evrópusambandið vera mjög hratt að vinda ofan af fyrri ákvörðunum sínum í umhverfismálum og það gerir það að mun minna spennandi kosti allavega í mínum huga. Það engum blöðum það að fletta að afstaðan til Evrópusambandsins er bara með mjög ólíkum hætti og sérstaklega á vinstri vængnum sjáum við að það er töluverður stuðningur hjá mörgum sem byggist á ákveðinni óskhyggju það að menn muni geta sótt félagslegt réttlæti og jöfnuð að utan. Ég hef ekki trú á því í pólitík, ég held að alþýðufólk þurfi alltaf að sækja sínar kjarabætur heima fyrir og ef við horfum til Evrópu sérstaklega að þá er ekkert meiri launajöfnuður þar eða meira félagslegt réttlæti heldur en við sjáum hér á Íslandi. Ég held að þegar kemur að því að reka þjóðfélaga þá séu aldrei neinar töfralausnir. Það verður ekkert allt í blóma þó að við förum inn í eitthvað ríkjabandalag og það verður það ekkert heldur þó að við stöndum þar fyrir utan. Það verður alltaf okkar verkefni fyrst og fremst að halda áfram að byggja upp bara öflugt og gott samfélag í þessu landi. Nú þar munum við alveg njóta góðs að því að við höfum EES-samninginn, þannig að við erum í nánu samstarfi við þjóðir Evrópu og ég tel að hann muni gagnast okkur vel til langrar framtíðar.